Hello, nan dam ṭha cio hai maw? Keimah Laipa in cibai ka lo buk hai. Cule, tuni hi January ni 5 a si ih, tui ka rel duhmi te hi cu, mizan sun hi kan Kawlram dinhmun in, luatlaih hi kan rak ngahnak kum 78 a kimnak, luatlaih ni kan ti pei cu, cumi a si bangtukin kan Kawlram ah, thawngtla minung ziang maw tizat tla an suah ti kan thei ih, cumi sin thuthang tete kan theihmi ahcun nainganzi ramkhel zohman suahmi an nei lo. Mithat rukru ti pawl lawng hi an suah ti hi a si ih, himi cu, thu ngaingai maw thuphan a si ti cu kan rel thei lo nain, cule tui kan ram dinhmun thawn a si vekin, ram mipi in, cozah duh lo ruangih hiti zong ih an ṭong maw ti cu kan thei ciang lo nain, tadi nih kan theih vek a si ahcun, mithat rukru sualhmang khavek pawl an suah ti hi a si. A ziang khal cu va si aw sehla, himi ah, kan Kawlram hi tuihlan bangin ram ṭha si bang ta sehla cu, mizan sun lam hi cu kan Kawlram pumpi in, luatlaih ni kan ngah ni sunglawi takin, lawm ding rero hi a si nain tui kan dinhmun ahcun hivek a cang thei lo ruangah tui dinhmun kan ṭhennak a si ih, cule cu lawng si loin tui takfang ih kan Kawlram mipi khal in, kan beisei zetmi le kan Kawlrampi ih kan saduhthah zetmi cu, zokhal in, Facebook lamah nasa takin an rak ṭinmi a um ih, duhthusam, mah le duhthusam cio ti. Cutin rung thlang thei sehla cu duh a um zet. Ziangruangah tile tuiṭum ih, Donald Trump ih Venezuela tamara a kaih vek bang ciahciah in kan Kawlrampi hrangah tiin nasa takin Donald Trump hnenah ngennak tla an nei, Min Aung Hlaing kai dingin, nasa takin an nor rero ti a si. Himi ah ziang thil a rung cang pei timi cu kan thei lo nain, Donald Trump in teh a tuah taktak pei maw ti hi, kannih cun kan rel thei lo. Asinain Donald Trump hi tuah ding a timi hi a tuah ringring ṭheu tikah keimah cun Kawlram hrangah ziang si na tuah ding tiin in sut bang ta sehla cu Min Aung Hlaing kaih ding rori in Kawlram zalennak ngah thei rori dingin ka ṭong ding ti Facebook ah tla ka tar nghe nghe. Hiti vekin kan Kawlrampi khalah sehla ti, tui Venezuela ih tamara a kaih bangtukin kan Kawlram Min Aung Hlaing kai theitu um hai sehla cu zokhal in kan duhthusam cio ding tiah ka zum. Ziangahtile kan Kawlram hi nasa takin, tuihlan liangluang ihsin harsatnak phun zakip kan tong ih kan tong a har ciamco cu si lo nain tuihlan ahcun, cozah uk, ralkap uknak tein kan rak uk, asinain kan har cu kan harsa zet, tu vekin ralbuai timi cu a um lo. Asinain cozah lam in in bawm sawn si loin kanmah lam sawn in cozah kha, kan bawm vek ah a va cang pan teh ti. Ziangtinkim ah sumkhuan, sumkhuan ti ring hi a rak si ruangah hihi mipi khal in kan khop tuk liangluang thlang, tu hlan tu tik tiang, tuini tui caan tiang rori cozah aana ti lawnglawng rak si tikah himi in kan Kawlrampi hi, uknak thleng thei sehla cu timi hi nasa zetin thinlung ah um zet. Curuangah a si, tuah, Donald Trump ih Venezuela tamara a kaih vekin Kawlrampi khalah, kan Kawlram khalah hiti vekin run tuah bang ta sehla teh ziang ha kan bang pei ti kan lungawi lo ke maw, maw kan riahsia ha si ding. Mawl ten cu a kai men lo ding si khawh, a kap ta tengteng a ṭul ding ih kan Kawlram tu hnakin a siat ding si khawh. Asinain cuih a siatmi in minung tam ziangmawzat tla an thi tla a si men thei. Asinain, mipi kan duhthusam cu Min Aung Hlaing hi um nawn lo sehla timi hi kan duhthusam a si ko lo sawm tiah ka ruat. Keimah tla ka duhthusam zetmi cu Min Aung Hlaing hi kai tengteng sehla timi hi ka ruat. Cuih kan thinlung kan duhthusam vekin thil hi a thleng thei ṭheu lo. Asinain minung in duhthusam kan nei cio. Tu vek cekci in kan Kawlram ah rung thleng sehla, ziangtlukin tuah Min Aung Hlaing rak kai taktak bang ta sehla, Hi mai duhthusam men pan te ti thunuam ruahnak men in ziangtluk in si kan lungawi ding tiah ka ruat. Tu pen i zuai lai tak hi awngpuai an khan rero, ṭhen hrek vun zoh ahcun ziang ka ti ding, sanda an piak vek ka kai tla ka rak ruat lo, lamlam si hrimhrim lo, annih awngpuai rak khan hi an rak si sawn i tuah Facebook ziangtin kim ah hin, Instagram ah siseh, cun ziang ka ti ding, Twitter ah khalah siseh, nasa takin Venezuela thu lawnglawng hi leitlunpi a khat ṭheh i, hi vek cekcin kan Kawlram ah rung thleng thei bang ta sila, ziangtluk in si a duh um ding tiau. Kan Kawlram ah kahdohnak tla um nawn lo ding, kan Kawlram ah nuam takin uknak hi a rung thleng thei ding tiah beisei zet a um. Cu vek cekci in tui kan Kawlram pumpi cu ral in a khat ṭheh i mipi in ziang maw ti zat a siat ṭheh rero ti kan thei ko. Cumi lak sungah hin kan Chinram sungte kan vun zoh ta pei. Kan Chinram sungte ah hin tu ah hin hmunkhawm tein ral an do tlang hliarhlo ti kan ti. Kan thei ko, kan hna lawng si loin an tuahsuakmi le cozah ralkap an meithal pawl an laksak rero tla kan hmu ko. Cumi lai lakah ṭhen hrekkhat lobby, ṭhen hrekkhat media pawl cun CNF, CNA duh lonak ca post rero tu tla an um i, CNO, CNDF huatu tla ziang maw ti zat in ca nan post thotho. Tui dinhmun ah cun a va han si nawn lo tak em tiah ka ruat. Tui dinhmun ah cun ziang ti vek te an va si hmanah hruaitu lam in hmunkhat te ral an do khawm thei dan tete tla hi mak nan ti ko lo sawm. Cuti sawn in hi ruat thiam thlang sila cu a va duh um ve tiah ka ruat. Ziangahtile tuah hmunkhawm te a ral an do thlang i ral an vun neh taktak a si ahcun ziangtin hmaike an kar rero ding timi hi vun ruahsak thiam sila cu ziangtluk in si a lungawi um ding. Tuah CNF, CNA khal in siseh, Chinland Council in siseh, CNO, CNDF, CB in khalah siseh, nasa takin ral an do rero, mizan lam khalah siseh, tuisun lam khalah siseh, khuangli lam i an ral nehmi, an meithal lakmi pawl tla kan hmu ṭheh ko. Cumi cingte lak sung ihsin khat le lamah a poinak pakhatte a ummi cu ziang ruangah tile, hmin ṭhat duhnak kan neihmi te hi, himi te hi thil poi zet hi a rak si ṭheu. CNF, CNA thuphuangtu Salai Ṭhen Ni i a run phuan dan vek a si ahcun, mai tuahmi deuh vek deuh lawngin le an mai sin nuai deuh mi lawng vekin thil an rel ṭheu tikah himi te cu a poi. Cumi ruangah a si, minung tam sawn in tla CNF, CNA ngaih lotu tla an rak um tu hlan ihsin ṭhatnak lawnglawng rak rel, tiah ṭhatnak lawnglawng an rak rel ṭheu ruangah hin himi hi minung tam sawn an ngaih lo ṭheu ruangah a si. Tui hnu hrimhrim ahcun hiti vek zawng kha a si sawn loin an ṭanrual dan le ral an do tlang dan le pakhat le pakhat an pehtlaih awknak le pakhat le pakhat an kom awknak hmunkhawm te ral an do theinak te hi urhsun takin lehlam hmin ṭhat bul, lehlam fak bul, lehlam fak lo ti vek, lungawinak khal um cuang hran lo ti vek i khat ti vek kha si nawn lo te i hmunkhat te i ral nan do khawm thei dan le hmunkhat te nan feh tlang thei dan timi te sawn khan lobby in siseh, cun hruaitu lak sung ihsin, ziang ka ti ding, media lam i kom theimi pawl khal in siseh, himi te ah kan ṭongkam kan ralrin le kan fimkhur ding hi a va duh um ve tiah ka ruat i, ka sia herh ngaingai. Ziangahtile tui hmunkhat te ah ral an do tlang thei a si le, lehhnu khalah do tlang vivo hai sehla timi hi duhthu a sam zet i, curuangah hin himi thu te tla hi ka run telh venak a si. Media hin ṭhen hrekkhat media, CNF, CNA ti kha ti ti um thotho, Chinland Council ti ti um thotho, CNO, CNDF cuti khatin ti um thotho. Cuti vek kha kan bansan thlang pei uh. Tu 2026 a si thlang. 2026 sungah Donald Trump khal in a tuah dingmi, a tuah ding misual, mi ṭhalo cu phuba ka la ding, an tuah vekin hremnak an pek an si ding, a ti vekin tuah a thok zo. Cu vek cekci in kan khua le kan ram khalah siseh, thil a ṭha lomi cu hlon tum vivo, kan thinlung kan ruahnak a ṭha lomi pawl tla hi hlon tum vivo sehla cu ziangtluk in kan ṭhangso ding ti hi ka ruat. Tu cu mah miphun phun khat kan si kan ti rero ko nain online sungah siseh, commentnak Facebook media in siseh, Messenger inbox in siseh, ṭongkam ṭha lo le mawi lo ti lawnglawng hi kan thlah siang hrimhrim lo. Himi hi cu ṭhansonak lam ziangtik hmanah hi a pan lo ding timi cu kan thei ko ding tiah ka zum. Curuangah kum a thar ti men lawng si loin kan thinlung kan ruahnak te tla thar vivo sehla, cun kan hmuh awk dan siseh, kan thlir awk dan khalah siseh, tu hnakin kau sin vivo sehla, miphun lungrualnak tla hi a suah vivo ding tiah ka zum. Curuangah kan miphunpi hrimhrim le tuah kan ralkap kan support mi, kan mipi ralkap pawl ziangtin kan support ding ti le kan mipi khal in ziangtin kan thlir awk thiam dan ding, pakhat le pakhat relsiat awknak le pakhat pakhat bo awknak lawnglawng hiti vekin caan kan hmang thotho a si le ziangtikah a si kan rem awk ding? Rem awk ti nei loin hitin kan um vivo ding maw? Kan aw kam ah hmuah unau kan si kan ti ko. Asinain kan thinlung taktak in relsiat duhnak le kan thinlung taktak huat awknak a um sungah ziangah a si? Cucu kan thlah thei lo. Thlah kan tum thlang pei uh. 2026 ti men si loin kan san a sia, hmun tin ram tin ah do awknak a thleng rero kan tikcu kan caan hrimhrim khal in caan ṭha kan um nawn lo ruangah cuih caan kan neihmi sungte ah hin u le nau bangtuk in le cun miphun phunkhat te kan sinak ah ṭongkam kan bang awknak te ah hin lungrual tein kan tlangleng sawn sehla a ṭha ko lo maw? Ziang ruangah tuni tiang ah hin huat awknak ṭongkam, iksik awknak ṭongkam, pakhat le pakhat ngiar awknak, pakhat le pakhat halhsik awknak, hihi ziang ruangah a si? Tuni tiang ah hin kan bansan thei lo. Kan ralkap pawl kanmah ih support mi lawng in kan va ṭan ciamco le an si lonak tiangtiang kan va relmi tla hi thil dik a si lo. Cuih an si lonak tiangtiang kan relmi le a luan tuk ih kan porhnak pawl hi, a luan tuk ih kan fak awknak pawl hi, hi khal hi bansan thlang uhsi. Ziangahtile u le nau kan si kan ti vekin thil cu a si dan vek tein porhbul nei khal a ṭha lo ih cun ziangkhat in namthlak deuhmi thinlung ih zianghman si lo nautat deuh ih khati vek ih kan ṭongkam kan thlah dah le kan ṭongkam kan luan a si le ziangtik hmanah danglamnak kan nei lo ding. Kan thinlung sungte ah hliamhma a um ringring ding. Curuangah tuizan ah hin ka lo sawm duhmi cu u le nau kan si kan ti vekin nang siseh, kei siseh, nang Hakha e, nang Tidim e, nang Mindat e, Matupi e, khakha si sawn loin kan zatein Chin miphun phunkhat te kan sinak ah le kan pipu nun can ziaza vek tein hmunkhat te ah lungrual tein kan um tlang dildo ding, kan pawh aw ton ding, hmunkhat te ah thunuam, thuṭha, thusia siseh, thuṭha siseh, kan hlawm khawm ding. Nazi tazi ah kan ziangkim kan tuarpi aw ding. Cumi sawn khi feh tum thlang sawn uhsi. Tuah kan zoh a si le leitlun hmunkip ah ram a nuam ngaingai ti hi a um nawn lo. Do awknak, huat awknak lawnglawng te hi a si ṭheh. Leilung tlunpi cu vun ret ṭha hrih. Hi kan Chin pine fate takte hmanah rem awknak lam sawn si lo, huat awknak lam sawn lawnglawng in thil kan fehpi thlang ruangah thil a si ding vekin a si thei nawn lo. Curuangah thil a si ding vekin a si thei ding ahcun zo si tuahrem a ṭul, nangmah le keimah kan tuahrem a ṭul. Curuangah ka lo sawm duh, duhdawtmi nu le pa, u le nau kan zaten tu kan Kawlram ah hin kum 78 sung cozah ralkap in in uk rero zo. Cumi sungah hin tui 2026 te ah ziangtin kan thleng danglam ding? Kan mipi ralkap in siseh, kanmah mipi in siseh, ziangtin ṭanrual dan kan zir thlang ding timi te kha kan thinlung taktak ah ret thlang uhsi. Pakhat le pakhat huat awknak ṭongkam si sawn si loin, pakhat le pakhat duhdawt awknak sawn in ziangtin kan feh thei pei? Leilung tlunpi ah Donald Trump rori khal in sual a timi cu a huat ruangah tuah ral a kap ih tamra tiang khalah a kai rero. Cucu ziang ruangah nainganzi ṭha, ram ṭha, ram nuam din a duh ruangah a va kai a si ih, kan Kawlram khalah siseh, tuah cozah ralkap Min Aung Hlaing in teh ziangti vekin caan a hmang ve vivo lai ding ti kan rel thei lo. Anih cu a tuah vek kelte kha a tuah lai ko ding tiah a zum um ko nain, asinain ka rel duhmi cu tui dothlennak ram, dothlennak sungah 2026 kan kumthar kan si ve rero thlang ih, kumthar kan lut ve rero thlang ih, cumi ah nangmah le keimah hrimhrim kan thinlung, kan mizia, kan put, kan thinlung put hmuahhmuah kan thleng danglam ih, pakhat le pakhat duhdawtnak thawn ṭanrualnak ih kan feh thei a si ahcun, tu a rei hlan ahcun, Kawlrampi lawng men hman si lo, kan Chin ram te rori khalah ram nuam takah kan suah thei. Curuangah ṭanrual hi cahnak a si an rak ti vekin, zokhal hnahsik awk le zokhal pakhat le pakhat huat awknak ṭongkam si nawn loin, duhdawtnak ṭongkam si sawn thlang hram seh. Duhdawtnak kan neih a si ahcun, kan thin a na hman sila, duhdawtnak te ih kan nun tun ding sal a si ahcun, pakhat le pakhat rem awknak timi hi a rung um sal ṭheu timi te kha tuizan ah ka lo sawm duh. Curuangah kan khua le kan ram kan neihsun te ah lungrual tein kan um theinak dingah le kan ralkap pawl ziangtin kan support thei ding timi te kha ruat tlang khawm uh si timi te kha tuizan ah ka run lo sawm duh. Ramdang ah ziangti vekin buainak a um, kan Kawlram ah ziangti vek buainak a um. Himi kan zate in kan theih thluh ciomi a si vekin tuizan ah cui kan theihmi kha ka run lo hlawm lawng si loin kan mipi kan thinlung ziangtin kan tuah rem pei, kan ralkap pawl ziangtin ṭanpit dan kan thiam thei pei timi duhsaknak te thawn ka run lo sim thei tawk sisehla, a thlirtu nu le pa u le nau nan zate parah tamzet lungawinak ka nei. Video hi a thawk seh a cem netnak tiang in rak thlirsak ding le subscribe a tuah hrih lotu cun subscribe nak te tla in rak bawm ve dingah ka lo sawm. Nan zaten bye bye. Keimah hi Laipa ka si.